En una noche pavorosa, inquieto, releía un vetusto mamotreto, cuando creí escuchar un extraño ruido, de repente, como si alguien tocase suavemente a mi puerta. Visita impertinente es, dije, y nada más. Ah, me acuerdo muy bien. Era en invierno, e impaciente medía el tiempo eterno, cansado de buscar, en los libros, la calma bienhechora al dolor de mi muerta Leonora, que habita con los ángeles ahora, para siempre jamás. Sentí el sedeño y crujidor y elástico rozar de las cortinas. Un fantástico terror, como jamás sentido había, y quise aquel ruido explicando, mi espíritu oprimido calmar por fin. Un viajero perdido es, dije, y nada más. Ya sintiendo más calma. Caballero, exclamé, o dama, suplicaros quiero, os sirváis excusar, mas mi atención no estaba bien despierta, y fue vuestra llamada tan incierta. Abrí entonces de par en par la puerta. Sombras, nada más. Miro al espacio, exploro la tiniebla, y siento entonces que mi mente puebla, turba de ideas, cual ningún otro mortal las tuvo antes, y escucho con oídos anhelantes, Leonora, unas voces susurrantes, murmurar nada más. Vuelvo a mi estancia, con pavor secreto, y a escuchar torno pálido e inquieto más fuerte golpear. Algo, me digo, toca en mi ventana. Comprender quiero la señal arcana y calmar esta angustia sobrehumana. Es el viento y nada más. Y la ventana abrí, revolcando. Vi entonces un cuervo venerando, como ave de otra edad. Sin mayor ceremonia entró en mis salas, con gesto señorial y negras alas, y sobre un busto en el dintel, de palas posóse, y nada más. Miro al pájaro negro, sonriente ante su grave y serio continente, y le comienzo a hablar, no sin un dejo de intención irónica. Oh cuervo, oh venerable ave anacrónica, ¿cuál es tu nombre en la región plutónica? Y dijo el cuervo, nunca más. En este caso, al par grotesco y raro, maravilléme al escuchar tan claro tal nombre pronunciar, y debo confesar que sentí susto, pues ante nadie creo tuvo el gusto de un cuervo ver posado sobre un busto con tal nombre. Nunca más. Cual si hubiese vertido en ese acento el alma, cayó el ave y ni un momento las plumas movió ya. Otros de mí han huido, y se me alcanza que él partirá mañana sin tardanza, como me ha abandonado la esperanza. Y dijo el cuervo, nunca más. Una respuesta al escuchar tan neta me dije, no sin inquietud secreta, es esto nada más. Cuanto aprendió de un amo infortunado, a quien tenaz ha perseguido el hado, y por solo estribillo ha conservado, ese nunca más, nunca más. Rodé mi asiento hasta quedar enfrente de la puerta, del busto y del vidente cuervo, y entonces, ya reclinado en la blanda sedería, en ensueños fantásticos me hundía, pensando siempre qué decir querría aquel nunca más, nunca más. Largo tiempo quedéme así en reposo, aquel extraño pájaro ominoso mirando sin cesar. Ocupaba el diván de terciopelo, donde juntos nos sentamos, y en mi duelo pensaba que ella, nunca en este suelo, lo ocuparía más. Entonces parecióme el aire denso, con el aroma de quemado incienso de un invisible altar, y escucho voces repetir fervientes, olvida a Leonor, bebe el nepentés, bebe el olvido en sus letales fuentes. Y dijo el cuervo, nunca más. Profeta, dije, augur de otras edades, que arrojaron las negras tempestades aquí para mi mal, huésped de esta morada de tristura, di, fosco engendro de la noche oscura, si un bálsamo habrá al fin a mi amargura. Dijo el cuervo, nunca más. Profeta, dije, oh diablo, infausto cuervo, por Dios, por mí, por mi dolor acerbo, por tu poder fatal, dime si alguna vez a Leonora volveré a ver en la eternal aurora, donde feliz con los querubines mora. Dijo el cuervo, nunca más.
sea tal palabra la postrera, retorna a la plutónica ribera. Grité, no vuelvas más, no dejes ni una huella, ni una pluma, y mi espíritu envuelto en densa bruma libra por fin el peso que le abruma. Y dijo el cuervo, nunca más. Y el cuervo, inmóvil, fúnebre y adusto, sigue siempre de pala sobre el busto, y bajo mi fanal proyecta mancha lúgubre en la alfombra, y su mirada de demonio asombra. Ay, mi alma enlutada de su sombra se librará. Nunca más. Change the world's best heritage.